Mae'r ffordd mae ymchwilwyr yn gweithio yn esblygu'n barhaus. Mae problemau byd-eang yn gofyn am atebion rhyngddisgyblaethol, a dim ond trwy ymdrechion ymchwil cydweithredol y bydd hi'n bosib i fynd i'r afel ar argyfyngau hinsawdd a bioamrywiaeth. Gan un o academyddion, ymchwilwyr a sefydliadau o bob rhan o Gymru a thu hwnt, mae'r Rhwydwaith Ymchwil Weithredu Hinsawdd, neu CARN, yn creu cyfleoedd ar gyfer gweithio ar brosiectau cydweithredol mewn ymateb i'r argyfwng hinsawdd. Boed yn dod at y mater o safbwynt diwylliannol, cymdeithasol, artistig, ymddygiadol neu seicolegol, mae CARN yn cefnogi ymchwilwyr o'r celfyddydau, y dyniaethau a'r Gwyddorau Cymdeithasol i gydweithio ar gynigion cyllido. Nid problem wyddonol yw datrys yw'r argyfwng hinsawdd. Mae'n gofyn am ddealltwriaeth o ymgysylltiad pobl a newid yn yr hinsawdd. Yn gyffredinol, nod aelodau CARN i dadansoddi effaith gymdeithasol newid yn yr hinsawdd, gan gymryd persbectif unigryw ar dimensiynau dynol yr argyfwng hinsawdd, fel cyfiawnder hinsawdd, ymddygiad dynol, adrodd straeon, cyd-greu a sbardino newid ymddygiad mewn ymateb i'r mater byd-eang hwn.